Malawi Today. Limpopo ndi Comrade Ntanyo. Napereka utenga kuti ife tinamva kuti mina ichi tinamva phokoso lotere, tinamva zinthu zinaenda motere, mina choyamba atsogoleri ndi kudziweka. Ine Comrade Nkosi kuchokera ku Kasangani School. Itachitika ngozi kunachitika zambiri zimene zimachitika, anthu ena amanena kuti ili kulupuha kaya kuti koma ndiyo benefit naionera mene imaterera itatusa pa Kasangani School pacha inazafika pena pake pamanda pamene inazayima kwa nthawi mwina 10 minutes. Itaima 10 minutes pa malo amenewo panazapezeka kuti Kuima kumene inali mwamba ili malire koma ya chisatu miyendo. Kenaka itatembenuka pang'ono kufika kusheru kumene kunali kakhwawa. Inazooneka kuti utembenuka yukhanga ndi yatembenuka yasonyeza kusi, kenaka inalowa mu mitambo. Kutembenuka kumene kunali kuti mwana upside down pachingereza. Sinali upside down koma inakhala ngati yaonesa kusi pang'ono. Kenaka italowa ku mitambo kujapo inakhala ngati yasiya kuoneka. Kenaka atafufuza na zaimbira ofisi ndi Comrade Nkosi ndi kugwira ntchito ndi vice president anakafikapo pa nyumba panga amene ndikugwira nawo ku reforms, komanso ndine innovator amene ndikugwira nawo ku innovation and creativity. Ndiye naye sesa ndithu kuimbira ku ofisi kwauza, kenaka ndaimbiraso ku police kuchikangawa ku Mzimba, naye sesa ndithu kuimbira Grace Marene ku Umbuzimani, ndaimbira osewa ndakula mazina maina amene naye sesa ndithu kwayankhula. Kenaka nazaimbira tamandani wakumibawa, ndaimbira tamandani wakumibawa ndi Osmas Malemia waku ofisi. Kenaka nazapanga kuti ayi titumiza mauthengawo, ndiye mauthenga anga aja natumiza kwa kumzuzu ku PMF. Chigawo chakumadzulo kuno Malawi ndikufuna ndibwere ndi programu yanga mwamtundu umenewu. Gulu lomwe linapha Chilima linanyamuka kuchoka ku Lilongwe pa 9 Juni chamma 7 o'clock madzulo kupita ku Mzuzu. Anyamatawa anaenda pa minibus ya ku State House, ndipo mission yawo inayamba chambanda kucha. Mission yao inayamba mbanda kucha, ndipo anthuwa ananyamuka anakafika ku Mzuzu. Atakafika ku Mzuzu anakakwera galimoto ina imene inawanyamula ndi kukasiya ku Chikangawa ku Nkhalango kudikirira ndege, chifukwa inali mission kudikirira ndege. Ndipo amene amatisatira bwino pa Limpopo FM mbuyomu tinanenapo zokhuza naso ndi mafoni anthuwa. Choncho anthuwa atafika ku Chikangawa anakhala mu Nkhalango muja. Ndi chifukwa chake tikupempha commission of inquiry kunena kuti ilumikizane ndi TNM komanso Makra komanso Airtel, ndicho linga chonena kuti tidziwe mumphindi fete ndege isanagwe anthu amene anali mu Chikangawa anali ndani ndi ndani. Ndipo kagulu kanthu amenewa kamene kananyamuka kupita ku Chikangawa kunali Dala Kadula, Eric Pakamisa, who is who, ndi anyamata ena amene anali nawo
pa ulendo umenewu. Ndipo anthu amenewa atafika mu Chikangawa anakhala ndikudikirira, ndi pamene amalandira ma directive kuchoka kwa mkulu wa National Intelligence Service amene anaenda limodzi ndi anyamatawa, chifukwa nambala imene inapangidwa trace inali ya Malemu Chilima. Choncho namba ya Chilima ndimene imapangidwa trace, ndipo ndege ija itagwesedwa. Anafunsa, anayimbira anthu amene anali ku State House iko, chifukwa ku State House nthawi imeneyi anthunso anali atakhala kuti azimva maripoti amene akuchoka ku Chikangawa. Ni chifukwa chake ife ali mpopo tikukakamira kunena kuti akuluakulu amatelefoni tikufuna tithandizane kuti tipeze ma message amene anali kunachoka utenga ku State House atayimbiridwa nkuwafunsa, bwana panopa titani? Ndipo achakwera anayankha kunena kuti aliyense apite, chifukwa mukasiya munthu mmodzi maumboni azavuta. Anthu ena omwaliraja anamwalira koma mission yawo inali ya kuti amuphe Klaus Chilima, koma chifukwa chonena kuti anthu ena aja sizikanatheka kuti angomphapo Chilima yekha, anthu ena aja anaphedwa. Choncho tikufuna tibwerezenso, tikupempha a Commission of Inquiry, tikufuna TNM, Airtel, Makra, mafoni abale athu amene anamwalira aja, tikufuna masirial number amafoni amene aja. Nambala yathu pali Mpopo FM, tikufuna tibwereze 0781616727. tikungofuna masirial number amafoni, tikudziwa a Commission of Inquiry mafoni muli nawo anthu amene aja. Chimene tikufuna ife ndi masirial number ama telefoni abale athu amene anamwalira aja. Tikangokhala ndi serial number tibwezeresa message ina iliyonse imene kaya Amalemu Chilima ndi akazawo amayankhula, kaya akapeni ndi ndani amayankhula ma message. Ndipo ma message onse amene simachitika tipanga zonoti tibwezerese. Chimene tikufuna ife ndi mtundu wa Malawi udziwe chiona chenicheni. Mati tundathawa ndabwereranso pa ground, ena mati yayi akhumudwa a DPP amukhumudwisa. Ine a DPP sana ndikhumudwisa, ndimagwira ntchito ndi Malawi kuti dziko lisinthe, ndipo tinasintha tinayika a DPP. Ndofuna ndiyankhule kuti Commission of Inquiry chimene tikufuna ndi TNM mutithandize, ndipo ndifuna ndipitirize kunena kuti anthuwa atapanga mission yawo ndikuwapha anthu aja anatenga matelefoni amenewa anatenga ndikupita nawo ku State House. Patapita siku limodzi ndi pamene matelefoni aja anakapangidwa handover ku area 30. Ndi chimenenso ndikufuna Commission of Inquiry ndiyonena kuti kuchokera nthawi ya 3 o'clock kukafika 4 o'clock abale athu aja atamwalira. Kuchokera 3 o'clock mpaka 4 o'clock nthawi imene nkuti abale athu aja onse atisiya, mafoni awo onse anatoleredwa pamodzi ndi timu yomwe inali ku Chikangawa before ndege kugwa. Ndi tikufuna mutifufuzire a TNM, a Airtel, pali agent
amene ali around ku civil, code number yake ili around civil, code number yake tikaifufuza ili around civil, amene hii analandira ndalama zimene zinachosedwa mafoni. Mafoni onse aja munali ndalama zinasamusidwa, ndalama zimenezo zinayikidwa mu kodi ya agent amene ali within tower imene yazungulira civil stadium. Tikufuna a Airtel, a TNM, komanso a Commission of Inquiry tiyendere limodzi, tufuna timpeze munthu ameneyi ndi amene atiuze kuti ndalama zimene zinalowa mu foni mwake siku limene lizochuluka amatumiza ndi ndani. Ndalama zonse zimene zinali mmafoni amalemu zinatumizidwa kwa munthu amene ali within civil agent amene yoyo zinatumizidwa ku kodi. Choncho chimene ifeyo tikufuna ndichonena kuti tikufuna tidziwe kunena kuti munthu amene iyi analandira ndalama zimenezi amampasa ndi ndani. Ndipo tawa ya ku civil yomwe imene inalandira ndalama zochuluka mu mphindi zokwana 10 to 15 minutes kuchokera 3 o'clock to 4 o'clock, within this range of the time ndalama zonse zimene zinali mmafoni mwa abale athu amene anamwalira ku Chikangawa zinapangidwa transfer. Ndipo pa Limpopo FM tikukusimikizirani kunena kuti mmodzi wa asilikali amene anapita nawo ku searching tampeza kulibe kuthawa. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Chawa cha mulongo chikaloza palibe wochikodesa, mulungu wakadalisa palibe wotembera, eni ansa ndi mutalika amalawi tinawakana koma pakuchaza kazi sano akala myala tapangobya pafu zonse za kupasali mutisogolere mwansi amene mwakhala mukutisatira pa Limpopo FM. Tinazayankhulapo zokhuzana ndi a Joshua Valera omwe m'bale wake wa Malemu Chilima ndi mmodzi amene anampwetekesa Chilima pa imfa yake. Mukhoza kubwerera mbuyo mumve zimene amayankhula a Joshua Valera pamene anayitanidwa ndi Commission of Inquiry. Zochita kusonyeza kuti uyu satana weniweni uyu. A Joshua Valera akudziwapo kanthu za imfa ya Klaus Chilima. Antu awa uzawa kumbukire lamzima yu nombledi tanyiwa uzawa kumbukire oni galindo haitoni mangochi usaza waiwari wabakiri TV ondwani gachamba usaza waiwari kicha dimbefu basta shumba uzawa kumbukire kalonga boy DJ Munyanane uzawa kumbukire Pire banda Omato JP uzawa kumbukire Ushe mahome ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti chiwembu cha Chilima chinachitika ngati mukukumbukira Boni Kalindo anazanena zonena kuti milandu imene wakhululukidwa Chilima asaitenge for granted, chilipo chimene chili behind anayankhula zimenezi Boni Kalindo. Anthuwa anayamba chiwembu chimenechi milandu ija atangoithesa anthu aja amaopa Chilima, ndipo anakumana azikuluakulu ena aku MDF ndi achakwera ndikunena kuti
munthu uja watiyalusa komanso wayalusaso MDF, watiyalusa komanso wayalusa MDF. Ndino zikhali bwanji ndi pamene anthu aja amapezeka kunena kuti akulimbana naye Malemu Chilima uja. Choncho panali gulu la NIS limene limamulondalonda Chilima kumaziwa ma movement a Chilima kufikira atakwanisa kupanga mission yawo, ndipo achakwera anauza MDF kudzera kwa Valentino Phiri komanso Amakra through Daudi Suleiman kunena kuti matawa onse atimisidwe. Ndicho linga chonena kuti anyamata ajaji na Dala Kadula, Eli Pakamisa, who is who, Sisto Wakunchezi, Muno Makina, onse ajina Abel Muyawa. Ndicho linga chonena kuti agwire ntchito yawo. Anthu amenewa akudziwa za imfa ya Chilima. So asatitaise nthawi ndi kupita uku anthuwa anamupha Chilima, whether afune asafune koma anamupha Klaus Chilima. Ndipo ife ali Mpopo FM tinaziwa zonena kuti ndege yasowa kuchokera ma 9 o'clock to 10:30. Ndi pamene timaziwa kunena kuti ndege yagwesedwa. Ndipo ma 4 o'clock ndi pamene tinauza dziko kunena kuti abale athu anali mu ndege onse atisiya, palibe amene wapulumuka. Ndendi mamva akazipatike ndi Joshua Malango akunena kuti driver wa Chilima bwanji sana uze dziko same day. Amalawi tinene chilungamo. Ndani amene anali ndi mpata wokuwa mu nthawi ya MCP? Ngati MCP mbusa wa CCP kumzuzu atangoyankhula za ndege anayamba kulimbana naye. Wati mo munthu akananena kunena kuti anthu onse amwalira akanakhala moyo driver wa Chilima. Ndipo driver abanda amene amagwira ntchito ku State House akuyeneka kutiuza minibus imene iwo amayendesa kumzuzu amapita kokatani. Komanso anthu amene wawa onse ndiko achulawa sanali pa list yopita ku Chikangawa, sanali pa list yopita ku Maliro, sanali pa list yokwera nawo mu ndege. Anakapezeka bwanji mu nkhalango ya ku Chikangawa? Tikufuna tiziwe chiona chabe chenicheni chidziwike. Wamena amafika kumjiji uende chendegeo
sada chikutatele chifukwa chakuti sinaoneka bwino kamba kanyengo mene nalili kumzuzu pamene ndikutuluka mpulogalamu yanga ya Limpopo FM Malawi ndikufuna ndipemphe Commission of Inquiry mukuyenera kuwafufuza kwambiri Dojani Ngwira amene akuziwa chilichonse chomwe chinachitika pa imfa ya Chilima. Dojani Ngwira aku NIS amene wanda amene plan ya Chilima yonse imene imachitika akuidziwa, ndipo nda amenenso amaenda ndi anyamata amene anapita kumeneko. Mmayankhula mwamwano kunena zonoti mtanyiwa wathawa kafukufuku ndikuyikani pambalambanda, ndikubwera ndi zambiri, ndibwera kuzauza wina aliyense, ndipo a Commission of Inquiry, no retreat, no surrender. MCP, you killed Shanil Muluzi, my auntie. Ambiri imfa ichesima kuwawani, ina ndikumva akunena kuti ya indi zandali, palibe zandali, kwa mamaliro chifukwa chonoti sana likwanu, ndi chifukwa chake you don't feel how painful ifeyo amene azibale athu anamwalira. You killed Chilima, you killed Shanil Muluzi, you killed Kapeni, you killed Ena Onse. We are feeling pain and we shall feel pain. Tizaso abale atu. Game yake itera draw. Game yake itera draw. Ndikubwerezaso game yake itera draw. You killed my aunt Shanil Muluzi. Till today we miss her. Anali muntu mmoja amathandiza pakomo, anali muntu mmodzi amene tikapita ndikamdandaulira amamva nkumatithandiza. Lero nowhere kumene tingapite kukapeza thandizo. Hachimwendo, how can you feel mmodzi mwa anthu amene ajawo kuti anali m'bale wanu? Moses Kunkuyu, how could you feel mmodzi mwa anthu amene aja anali m'bale wanu? Zimene zizi tizitenge kuti zinachitika mu nthawi ya DPP, nde inuyo mwautenga ulamuliro mukanasi ya DPP. A Commission of Inquiry tikufuna chiona chake chidziwike cha anthu amene aja. Ndizomvesa chisoni kunena kuti m'bale wawo wa Akasambala analandira 75 million kuti asakayankhule china chilichonse chokhuzana ndi imfa ya m'bale wake. That's stupid. 75 million. Kasambala amene amathandiza wina aliyense kubanja, lero someone kungobwera kuchoka uko ndikupasidwa 75 million ndikupita ku Commission of Inquiry ndikukaononga. Mulipoenda mwalandilaso ndalama muli pa Commission of Inquiry. Tuone sana. Comrade Ntanywa pa Limpopo FM malonjezo tinaendeleka kubwera ndi nkhanga zaona zimenezi dzulo kumadzulo koma chifukwa cha kutangwanika tinali kuthamanga kulowera apa ndi apa kuti tikatoletole kuti timve kuti kodi zinakhala bwanji. Choncho tauzani awo amene amakonda nkhanga zaona komanso tauzani aja amanena kuti Comrade Ntanywa wathawa waithawa Commission of Inquiry, tauzani kunena kuti watulukira. Tabwera ndi zonse kuti tizike pamozi amalawi aziwe what happened kuchikangawa, zinachitika ndi chani, zinayamba bwanji kukafika polina kuti Chilima mpaka aphedwe. Tikufuna amalawi tidziwe chona chake chenicheni. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo.
choyamba ndifuna ndipereke uthenga ku boma kunena kuti ngati ndikotheka pamene tikuaganiziranso anthu ena ndimafuna ndipemphe a president Peter Mutharika kunena kuti pali gulu la anthu ochuluka limene linapanga chisankho kunena kuti likufuna litangopulumutsa moyo, zinazo zizooneka pambuyo koma bola angopulumutsa moyo kuchoka ku dera lija la ku Durban ku South Africa. Ndi pali gulu lambiri limene linapanga chisankho chopulumutsa miyoyo yawo amenewa anapita mu dziko lija la Mozambique. Ndikuyankhula pano ku Mozambique kuli amalawi ochuluka amene akusowa transport, alibe kena kalikonse mthumba mwawo, olo wantambala kaya olo medikashi olo randi alibe, angokhala. Ndifuna ndipemphe boma m'malo mwa anthu amenewa kunena kuti chonde kuli anthu amene ali ku Mozambique, ena ali ku Maputo, ena ndangoyola kadera kamene ali komano Mozambique muli anthu ambiri amene anapulumutsa moyo wawo kuchoka ku Durban ndikulowa mdziko lija la ku Mozambique. Ndikunena pano akuvutika, akusowa thandizo la atsogoleri a dziko la Malawi, maka utsogoleri umene ulipo wa DPP. Choncho ndifuna ndipemphe olemekezeka bwana President Peter Mutharika kunena kuti tiganizireni abale athu amene astaka kachizungu kuti ne choncho astaka ku Mozambique akusowa chochita, akusowa kolowera komano tiyamikire kunena kuti abale athu wa ku Mozambique adira limene ndachikondi akutisungira anthu, akutisamalira anthu. Choncho ndimafuna uthenga umenewu upite kwa a president. Komanso ndili ndi uthenga wa paderadera, programu ndi yakuchikangawa, ndili ndi uthenga wa paderadera umene ndikufuna upite kumene ndi ku DICC. Uthenga umene uso ndi wa paderadera umene ndikufuna upite ku BICC maka kwa Bambo Kamanga komanso Steve Rwanda. Uthenga umene upite kwa Bambo Kamanga komanso Steve Rwanda kunena kuti olemekezeka Kamulepo Kaluwa anasankhidwa ndi president wa dziko lino Peter Mutharika, sanasankhidwe ndi wina aliyense wamkulu wa kuchipani kunena kuti awa zikhale mwakuti koma Peter Mutharika anapereka ma directive ndi kuauza azikuluakulu akuchipani, azikuluakulu amboma kunena kuti olemekezeka Kamulepo Kaluwa akuyenereka kulowera kuti akagwire ntchito ku BICC ku Umodzi Holding. Ndiyeni mafuna ndipemphe Rwanda komanso Kamanga, ngati muli ndi mbali yanu yogwira ntchito, do your part. Anthu akuchiteni recommend, musakhale anthu amene cholinga chanu ndikufuna kumalimbana ndi Kamulepo Kaluwa. Ndifuna ndingokuuzani kunena kuti nthawi zambiri ukamalimbana ndi munthu huyo iweyo alibe nawe chifukwa china chilichonse, koma inuyo mukufuna kuchita create zinthu, end result umagwa. Chimene chichi mudziwe, end result umagwa. Ndeni mafuna ndikupempheni makosana inu kunena kuti tasiyena Kamulepo Kaluwa. It might be there's someone amene akukuchitani beef up kuti muzipita kucheni kumeneku mukapange mwakuti. It's better amene akufuna apita akakumane ndi Kamulepo Kaluwa direct than sending small children. I'm saying small children. Kamulepo Kaluwa ndi munthu amene tikuyenereka dziko kwalemekeza. Ngati lilolo anthu tikunyada ndi ufulu umene tili nawo mdziko.
is just because of Kamulepo Kaluwa. Komano I don't understand kunena kuti anthu timayang'anira pasi kwambiri Kamulepo Kaluwa. So zilango zisana yambe kubwera anyamata awirino akamanga ndi Rwanda. Chepesani zonse zimene mukupangazo pakhale ubale wabwino pakati pa inu ndi Kamulepo Kaluwa, muzigwira ntchito yanu mutumikire. Koma ngati mukuona kuti cholinga chanu ndi chofuna kulimbana ndi Kamulepo Kaluwa, ndi muti tumizire message pa Limpopo FM nambala yathu 078-161-6727. ngati mufuna muzipitirizabe kulimbana ndi Kamulepo Kaluwa, mutiimbira kandi message pa WhatsApp 078-161-6727 kuti Comrade Ntanyiwa ifeyo sitasiya Kamulepo Kaluwa. Now we'll take it from there. Chifukwa chonoti nkuluyi anasankhidwa ndi president wa dziko. Zimene mukupanga simukumulemekeza Peter Mutharika. Nenga tipali timilungu tina timene tikukutumani kuti muzilimbana ndi Kamulepo Kaluwa. Ndekuti anthuso apanga za inoyo ndalayo tamusiyani. Ife timamulemekeza, ife timampasa ulemu. Ngati Peter Mutharika anamusankha, chilipo chimene anaona mwa Kamulepo Kaluwa. Ngati mukuona kuti Peter Mutharika analakwisa, lembani kalata mumulembere Peter Mutharika, mumuze kuti ine ndine Rwanda, ine ndine wakuti. Osati zizere kwa munthu wina, mulembe mayina anu kunena kuti ine ndine wakuti. Kamulepo Kaluwa sitikumfuna chifukwa chakuti. You have been torturing him, now enough is enough.